wabuza ukuthi abantu bathi ngubani. Ithi iBhayibhile baphendula bathi abanye nguYohane, abanye bathi nguEliya, abanye bathi ngumprofeti wayekho emandulo. Amen. Ngoku umbuzo losibhalele kuwo namhlanje kulaa mbuzo awubuzayo baphendula uPetros yedwa ngokokuba uthi nithi nina ndingubani na. Amen. Waphendula uPetros wathi ungunyana kaThixo ophilayo. Amen. So le nto ye-salvation bangcwele i-personal. Amen. Yeyakho noThixo wakho. Amen. Sinako ucinga mhlawumbi xa sizalelwe entsindisweni, sakhulela entsindisweni, nathi siyibambile kuphelele apho. Amen. Kanti akunjalo, kufikelela ixesha apho uThixo kumele umazi ngokwakho. Amen. Ukwenzele kungabikho nanto ekugungqisayo. Amen. Because ziyafika izinto abazali bengekho, ziyafika izinto engekho lo muntu waku-introduce kuThixo. Amen. So uzama njani ungamazi ngokwakho. Amen. Amen bangcwele. Nam ndikhulile. Amen. Ndikhulela phakathi kosapho olukhonzayo. Amen. Usapho oluthandazayo. Amen. Ndakhula njengalo mntana. Amen. Ndithi xa abantu bebuza uba usindisiwe, ndithi ewe ndisindisiwe. Amen. Ngoba ndazi utata kuba uyathandaza. Amen. Ndazi umama ithandaza. Amen. Kodwa ndingamazi uThixo ngokunokwam. Amen. Ngo-2013 ndamamkela uThixo. Amen. Njengenkosi nomsindisi. Amen. Eqale ndangaboni isizathu soba mandimamkele. Amen. Because ndandisithi noko abazali bam sebemamkele. Amen. Kusho ukuthi nam ndizohamba kule ndlela abayihambayo. Amen. Baba ezulwini nam ndibheka khona. Amen. Ndamamkela uThixo ngo-2013. Amen. Kodwa kwaphela lapho bangcwele. Amen. Ndakhula ndacinga uba ndigqibile mna ekumvumeni, like ndime phambi kwabangcwele. Amen. Ndimamkele, ndivume ngomlomo, ndikholwe ngenhliziyo. Ndacinga uba kuphelele apho. Amen. Ndakhula bangcwele, ndakhula until ndaze ndazifumanela ngokwam. Amen. Ngoba kwakunale nto ndandisoloko ndirhaleluyazi ukuba umntu xa esithi umoya oyingcwele ukhe wathetha naye uthethe njani. Amen. Futhi yena umve njani. Amen. Ndandinayo into yokuphikisa loo nto, ndiqomba inokuthi uThixo uthethe njani naye. Ndithi heyi, abantu bathi uzenza ngcwele kakhulu. Amen. Kodwa ngenye imini nam uNkulunkulu wafikelela kum. Amen. Ndiyihlelele ndithi uThixo uthetha nam. Amen. Kwaqala into yokuqala, awukwazi uleqa izinto eziphezulu. Amen. Usahlulwa zii-basics zensindiso. Amen. Ngoba uhlulwa kuthandaza. Amen. Kuthetha uThixo nam uhlulwa kuthandaza, uhlulwa kukufundiswe. Amen. Uhlulwa kuzila ukudla. Amen. Funeke wena ukuze kuzila ukudla kuthiwa kuzila u-6 to 6. Amen. Kutshiwo ecaweni. Amen. Awuzenzeli wena ngokunokwakho. Amen. Lafikela ixesha bangcwele. Amen. Apho ndihlala khona phantsi. Amen. Ndithi Nkosi, ndidikiwe kukwazi ngale ndlela, kukwazi wena but wena mna awundazi. Amen. Because iyenzeka into yokuba sicinga uba fanele uThixo siyamazi. Amen. Kanti asikamazi. Amen. Sime sithethe yonke into siyenze. Amen. Sishumayele kodwa sibe singekafikeleli ekumazini uThixo. Amen. Ndahlala phantsi bangcwele ndathi Nkosi, ingaba ndikukhonza kakuhle na. Amen. Ingaba le ndlela abantu abandiqhwabela ngayo yiyo le ndlela wena ondiqhwabela ngayo. Amen. Because singaphakela ezantsi emhlabeni akuThixo yena ingamvuyisi. Amen. Ndikhumbule izwi eBhayibhileni ithi ukuba wenzela ukubonwa ngabantu usofumela umvuzo wakho. Amen. Abantu bazakuqhwabela izandla. Amen. Kodwa okubalulekileyo ingaba uThixo yena na uyaqhwaba naye. So kubalulekile bangcwele ukuthi sijonge kuThixo. Amen. Sizibuze ukuba ngaba uThixo na yena wanelisekile na ngendlela mna endenza ngayo okanye indlela endiqhuba ngayo. Amen. So ndafumanisa apha kwintsindiso yam, ndafumanisa ukuba uThixo uyi-gentleman bangcwele. Amen. Akazinyanzeli emntwini. Amen. Nasezwini lakhe uthi ubana ndimile ndiyaqonqoza, othe wavula ndiyakungena ndidle naye. Amen. Akho mntu uza kunyanzela ngaye. Amen. Akho mntu uza kunyanzela baphile ubungcwele. Amen. Nguwe xa umazi uThixo uyayazi indlela ekufuneka siphile ngayo. Amen. Xa umazi uThixo akho nto kuxelelwe ngomnye umntu, umoya oyingcwele uzaxelela. Amen. Ngokushilo ezwini lakhe wathi kuYohane, anditshiyanga nodwa
ndishiya nomoya oyingcwele umthetheleli. Amen. Jesus. So umoya oyingcwele nguye okunxuselayo kuNkulunkulu xa usophelelwe ngamazwi. Amen. Xa wena ungenabo ubuhlobo nomoya oyingcwele ayikho enye into eza kunxusela kuThixo. Amen. Kubalulekile bangcwele i-relationship noThixo, umazi uThixo, umazele wena. Amen. Ndikhumbule izwi eBhayibhileni. Amen. Kunowesifazane waseShunemi. Amen. Ethi iBhayibhile wayakha i-upper room. Amen. Yintoni i-upper room? Amen. Ndazibuza ngokwamba ingabe yintoni na i-upper room? Amen. Ndafumanisa uba ungumuntu osindisiweyo kubalulekile ukuthi ube negumbi lakho langaphezulu. Amen. Hayi igumbi mhlawumbi elenziwe ngedonga. Amen. But apho uthandaza khona. Amen. Apho uyakhona xa soxakiwe zizinto. Amen. Apho ukhala khona. Amen. Ungakhala emthweni umntu adikwe nguwe, kodwa xa ukhala kuThixo uThixo kadikwa. Sithi bangcwele. Amen. Futhi zange wadikwa. Amen. Ithi iBhayibhile lo wesifazane kwakunguprofeti owayevama udlula khona. Amen. Ogama lingu-Elisha. Ithi iBhayibhile xa edlula khona ke wayengena kulo mzi, afike ke lo wesifazane amlungiselele ukutya, agqithe ahambe ayokwenza umsebenzi kaThixo. Amen. Ithi ngenye imini lo wesifazane wahlala phansi notata ekhaya wabuza ukuba singamenzela naye i-upper room umsebenzi kaThixo ukwenzele xa edlula apha afumane indawo yoresta. Amen. Wayengayazi lo mama ukuba ulungiselela yena. Amen. Wayengayazi ukuba la upper room ayakhayo yiyo le izophinda incede kwayena. Amen. Ithi iBhayibhile wavuma umyeni bayakha i-upper room. Amen. Uthi ngenye imini wagqitha u-Elisha. Xa egqithayo wangena khona njengesiqhelo, wangena ke ngoku kwi-upper room yakhe. Amen. Xa efika khona ufika noGehazi. Amen. Ithi iBhayibhile akuze uGehazi, kubuza u-Elisha kuGehazi ukuba lo wesifazane ndingamenzela ntoni noko undiphethe kakuhle lonke eli xesha xa ndiyokwenza umsebenzi kaThixo. Uthi uGehazi umama lo akanamntwana, unomyeni, noko sebebadala ngeminyaka. Amen. Uthi uGehazi makabizwe lo mama angene. Xa ebizwayo lo mama engena, uthi umprofeti u-Elisha kulo mama kubana kulo nyaka ozayo ngexesha uyokuzala indodana. Amen. Lo mama wayengayazi ukuba le upper room ayakhileyo yiyo ezophinde incede yena kwintlungu yakhe. Amen. Yokungabi nabantwana. Amen. So njengomntu omtsha xa ungenayo i-upper room uyaxaka mna uba ukhalela phi. Amen. Izinto zakho uzilungisa phi. Amen. Ungenayo isakhiwo sakho sangaphezulu. Amen. Apho ufike uxele khona izinto zakho. Amen. Ithi iBhayibhile lo sifazane angayibhilivi le nto ngoba noko iminyaka seyimkile. Amen. Uthi ahlale nyhani ifike ixesha lifezeke ilizwi lomprofeti. Amen. Xa lifezekayo kuthiwa ke amfumane unyana ngamini ithile usegadini notatakhe. Amen. Entsimini kuthiwa bayasebenza khona, umntana akhale ngentloko. Amen. Then athi utatakhe makasiwe kumamakhe. Amen. Then athathe ke ngoku asiwe kumamakhe. Xa ifika kumamakhe into yokuqala wayenzayo umamakhe wamthatha, zange ambalekise komeza okanye ambuyisele kutatabhekhe. Kodwa wamthatha wamsa kwi-upper room. Amen. Wafike wambeka endaweni ka-Elisha. Amen. Ngoba kulapho ayaziyo khona ukuba imithandazo yakhe yayihleli khona. Amen. Because bangcwele xa sakha emthandazweni siya-investa. Amen. Umthandazo wenzayo ngoku angakusebenzeli ngoku. Amen. Umthandazo wenzayo ngoku angakusebenzela kwiminyaka ezayo. Amen. So lo wesifazana ithi iBhayibhile wambeka khona. Amen. Then wacela uba abizelwe abafana bahambe. Xa behambayo uya ku-Elisha. Amen. Xa efika khona kuyabuza uba ingaba yonke into irayithi na, uyabuza umntwana urayithi na, yonke into ekhaya irayithi na. Uthi xa ephendula uthi konke kuhamba kakuhle. Amen. So kusho ukuthi uyamazi uThixo. Amen. Noba ezi zinto zingenzeka kodwa uyamazi lo athembele kuye. Amen. Ifana noMartha. Amen. uMartha kusweleke ubrother wakhe uLazaro. Amen. Uthi xa ethethayo uMartha uthi uyamazi uThixo, uyamazi uYesu uba uzamvusa uLazaro ekufeni. Amen. Akaqalanga phaa umazi uba uzamvusa. Amen. Kusho ukuthi kukhona ubudlelwane anabo naye. Amen. Ukuze ayazi ukuba uzawuvuswa ubrother wakhe. Amen. So namhlanje bangcwele ndifuna ukuthi
ixesha lethu masilithetheni noThixo, amen. Masingazonqineni izinto ezisondeza kuThixo, amen. Ukufundisa, ukuthandaza, ukuzila ukudla, amen. Sizenzeni zonke, amen. Singabi ngabazalwana abakhetha ezivuyisa thina siziyeke ezinye, amen. Singabi lulutsha olwenza indlela esithanda ngayo, amen. Ngoba ithi iBhayibhile ukubana masingenzi njengobisi ilizwe lisenza, amen. Kodwa thina indlela esenza ngayo mayahluke ezweni, amen. Izithi iBhayibhile siyityiwa yehlabathi, amen. Ithi xa ingenancasa ilahlelwa phandle wonke umuntu anyathele phezu kwayo, amen. So uzazi ukuthi ungubani kuThixo, amen. Ngoba xa umazi uThixo naye uzakwazisa uba ungubani kum, amen. Engikhumbuza intombi eyayinethombe legazi, amen. Le ntombi kuthiwa yayinethombe legazi for iminyaka, amen. Abantu beyibiza ngesimo sakhe, amen. Wayengenagama, igama lakhe yayisimo awayenaso, amen. Kuthiwa intombi enethombe legazi, amen. Kuthiwa wayehamba yonke indawo, amen. Ngoba wayengamazi uThixo, amen. Wazama amagqirha, wazama zonke izinto, kodwa wathi ukuhlangana noYesu, amen. Wancedakala futhi wayibonela ekude ukuthi uba ndingabamba umququmbelo wengubo yakhe ndingafumana ukuphila, amen. Bangcwele. So kubalulekile ukuthi uThixo simazi, amen. Futhi singapheleli nje ekumazini, simphilele, amen. Siphile ubungcwele ngoba uthi ezweni lakhe kubana yibani ngcwele ngokuba nam ndingcwele, amen. So awukwazi ulindele izinto zikaThixo, amen. Uthandaza ukuthi uThixo unabantu bakhe akaphendule, amen. Kodwa wena awuyenzi intando yakhe okanye indlela afuna yena uphile ngayo, amen. So bangcwele, namhlanje ngathanda ukuthi kwinto yonke esiyenzayo bantu abatsha, amen, masingade usana, amen. Usana luyafa, amen. Usana luyafa nangendlela like indlela okuhlala ngayo xa ungekho senkonzweni, amen. Okanye abantu ohlala nabo, usana ke bangcwele ngumoya engcwele ongaphakathi kuthi, amen. So nabantu ohlala nabo, amen. Ithi incwadi yeProverbs ukuba uhlala nesifuna, amen, awuzoba sisifuna, amen. Kodwa ukuhlala nabahlakaniphileyo nawe uyokuhlakanipha, amen. So xa ungumuntu osindisiweyo uyayijonga indlela owenza ngayo, indlela onxiba ngayo, indlela othetha ngayo, amen. Indlela oyiyo kwasekuhlaleni ungekho senkonzweni, amen. So bangcwele nanamhlanje anizibamde bangcwele, amen. Kanti ndifuna ukuthi nje masihlaleni kuThixo, simazi uThixo.